السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiyaè, para guru-guru ngajhi, para ustad, para bângaseppo, kong-langkong dâ' ka akhinal kabir sè sanget abdhina molja'aghi, Kiyaè Amiruddin Simahuddin, jhughân Lora Solehin Simahuddin. Bapak Kepala Desa Duku Mincek, Bapak Nanda Setiawan, kaulâ hormatè. Sadhâjâ panitia, warga sè mabâdâ maulid ponèka, kaulâ molja'aghi. Hadirin wal hadirat sadhâjâ sè moghâ-moghâ èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, rajâ pamojhi sokkor ka Allah atas sadhâjâna rahmah bân ma'ona dâ' kita sadhâjâ, saèngghâna kita bân Pangèran èberri' anugerah sè sanget rajâ ponèka. Èngghi ponèka anugerah pemberian sè bhâkal menjadi tabungan kita sadhâjâ, bhâkal menjadi buktè kaangghuy kaummatna, kacinta'anna kita sadhâjâ dâ' ka Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, èngghi ponèka bisa ngadiri, sè ngadiri bisa mabâdâ, sè mabâdâ ponèka anèka sèttong anugerah sè luar biasa dâri Allah. Moghâ-moghâ manfaat. Shalawat beserta salam èyatorraghi dâ' junjungan Sayyidil Alam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Para tarètan sadhâjâ, sabellunna ghulâ acarèta sejarahna tentang Rasulillah. Anèka penting ki, sejarah nèka penting. Sabellunna ghulâ acarèta sejarah tentang Rasulillah, ghulâ tidak meninggalkan sejarah kenangan lambâ'. Ghulâ sabbhân ka kanto, sampèyan jhughân ka kanto. Sabbhân ghulâ jhânjhi, ghulâ nèka adhârâ'aghi, enga'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ ta' adhârâ' ten. Ghulâ bân ca-kanca nèka bilâ pangajiân, bâdâ ri'-bâri'in neng è Kalisat, kanca panèka atanya, "Ma' nompa' sepèda?" Ghânto. Ghulâ ghun aghellâ'. Sapanèka jhughân ca-kanca sadhâjâna nèka atanya, "Ma' asapèdaan?" Ghânto. Ghulâ aghellâ', ghulâ ajâwâb neng è atè ghulâ. Èjâwâbbhâ ghulâ, "Korban janji," can ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ nèka, ghâdhâ ghi carèta ghâdhâ. Ghulâ kan nyambi tril. Dhâddhi, nyamana ghânèka ghulâ tril Yamaha. Tril Yamaha ghânèka artèna bhâghus, jawaban bagi sè andi' bhândhuyung nèka. Dhâddhi, tril bâdâ T, bâdâ E, R, E, L. Bâdâ Yamaha budina. Dhâddhi, tril ghânèka tennang. È rekening ella lebbi, kan. Wah, tennang, rekening lebbi, kan. Èterrossaghi ghi' Yamaha, ya Muhammad Ajay, Muhammad Adnan, kan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' ghulâ ajâwâb neng budi bâdâ hana neng budi ghuru ghun aghellâ'. Sanèka ghulâ. Moga-moga manfaat. Para tarètan sadhâjâ, orèng mabâdâ maulid atabâ ngadiri maulid panèka, para tarètan, anèka orèng sè bisa èpastèyaghi orèng ghânèka maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè ngadiri atawa sè mabâdâ merayakan, memperingati, menyambut kelahirna Kanjeng Nabi, anèka ghulâ bângal ngoca' orang yang bisa diyakini maso' ka sowarghâna Allah minimal mempunyai harapan. Makè abâ'na rajâ-rajâ dhusa panèka andi' harapan bhâkal èsabâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, along-polong bân orèng-orèng sè ghus-bhâghus, along-polong bân orèng sè pan-mapan mongghu Allah, èngghi panèka ulama sholihin, auliya, bahkan apolong bân baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Napa èngghi nèka bisa diyakini? Orèng sè memperingati, orèng sè ngadiri dâ' ka acara maulid nèka bisa diyakini maso' ka sowarghâ. Napa ghânèka coma sekedar ngomong tanpa dalil? Napa ghânèka omongan dhibi', pamangghiyân dhibi', napa sobung nè Al-Qur'an napa bâdâ? Jellessa para tarètan kabbhi, ghulâ kan bângal ngoca' yakin orèng nèka bhâkal èsabâ' ka sowarghâna Allah, karna kita sadhâjâ panèka onèng ka sejarah. Onèng ka sejarahna Rasulullah sè èpabâdâ, sè ècèpta bân Pangèran. Èmolaè Rasulullah panèka dâri ghi' kènè' sampè' ka dibâsa, anèka Rasulullah nèka para tarètan èpapadâmma ibarat cahaya. Rasulullah nèka èpasobhunga ibarat cahaya, èpamatèya cahayana, èpamatèya lampuna bân orèng-orèng sè menjadi mosona aghâma. Orèng-orèng sè menjadi penghalang atau bahkan sè siap ngancorraghina aghâma, Rasulullah nèka para tarètan èpasobhunga, ta' èpanampa'a. Napa Rasulullah sè èpasobhunga ghânèka èmolaè Rasulullah nèka pon dhâddhi utusan, napa ghi' masa kènè'? Atawa Rasulullah ghânèka sè èpapadâmma sebagai lampuna Allah nèka napa pon ghi' teppa'na paddhâng menjadi utusan, napa ghi' masa kènè'? Mari kita buka sejarah, para tarètan. Buka sejarah. Mèlana nèka dhâggi' onèng ghulâ bân sampèyan orèng sè mabâdâ bân ngadiri maulid, anèka bisa diyakini maso' ka sowarghâna Allah. Sejarah pertama Rasulullah nèka hadir, èpahadir bâdâ neng è bhumè, semuanya nèka gembira. Sadhâjâna ponèka senneng. Sèttong, karna keluarga ponèka, orèng Mekkah ponèka bilâ lahir ana' lakè' ponèka bhunga kabbhi. Sè nomer duwâ', anèka bâdâ tandhâ-tandhâ kabarokahan, kebaikan, keutamaan, kamoljâ'ân sè èghibâ bân orèng otabâ bhâji sè èlahèrraghi bâkto ghânèka. Kabbhi nèka bhunga, kabbhi nèka senneng, terkecuali sè ta' bhunga, sè ta' senneng, èmolaè dâri orèng Yahudi. Orèng Yahudi nèka mempelajari kitab Taurat, saèngghâna onèng lahir seseorang è bâkto ghânèka tangghâl 12 Rabiul Awal, anèka membawa tanda, nyambi buktè, nyambi ciri-ciri, nyambi tandhâ jhâ' lamon ghânèka calon orèng sè ènomer sèttongngaghi Pangèran, calon menjadi Sayyidul Alam, Sayyidul Anbiya, bahkan Sayyidul Umam sakabbhiyânna, menjadi pemimpinna alam, menjadi pemimpinna manossa kabbhi, anèka orèng Yahudi nèka onèng. Saèngghâna molaè dâri ghi' kènè' orèng Yahudi nèka nyarè Rasulullah. Nyarè Muhammad ibni Abdillah. Ètanya'aghi bân orèng Yahudi, orèng sè lahir jiyâ, ana'na Abdullah, kompoyya Abdul Muthalib ajiyâ, neng è tengnga'na bâdâ tandhâ apa enjâ'? Èsarè, ècongngo'a. È bâkto lahèrra Kanjeng Nabi ghânèka ècongngo'a bâdâ tandhâna bhânten. Bârâmma keluarga? Bârâmma keluargana Rasulullah? Bârâmma bângaseppona Rasulullah? Bângaseppona Rasulullah merahasiakan. Èrahasia'aghi. Karena tako' mè' dhâddhi dampak ta' saè dâ' ka beliau. Karena èrahasia'aghi, para tarètan, orèng Yahudi nèka tamba andi' keyakinan bahwa bâdâ sè èsempen bâdâ neng è bayi nèka. Maka nyarè cara orèng Yahudi, bayi nèka, bayina Nabi kita, bayina Sayyid kita ponèka èsarè bârâmma sè kèra bâdâ buktè bân bhâkal èpatè'è. Malè ta' sampè' nampa'. Anapa mon nampa'? Kajhubâ'na bagi orèng Yahudi napa? Jhâ' rèng Kanjeng Nabi nèka masalametta alam. Kanjeng Nabi nèka mabhunga'a alam. Kanjeng Nabi nèka amolja'aghina alam. Ma' èpatè'ana bân orèng Yahudi. Karena Kanjeng Nabi nèka sè bhâkal makènè' alamma orèng Yahudi, makènè' pangarona orèng Yahudi. Bahkan orèng Yahudi sè asalla menjadi orang sè diperhitungkan dunia, salastarèna lahir Kanjeng Nabi, dikhawatirkan orèng Yahudi nèka tidak diperhitungkan lagi. Artèna cemburu sosial. Cemburu pon dâ' Kanjeng Nabi. Cemburu ka orèng-orèngnga Kanjeng Nabi, atau calon-calon orèngnga Kanjeng Nabi sè pon èsebbhut neng è Taurat bhâkal andi' pangèkot sè luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros carètana, para tarètan. Kanjeng Nabi nèka èsosoè bân Siti Halimah. Siti Halimah As-Sa'diyah. Artèna Siti Halimah sukuna Bani Sa'ad. Dhisana nèka bâdâ neng è dhisa Sa'ad nyamana. Dhâddhi Halimah Sa'diyah nèka nyamana Sa'diyah nèka èkala' dâri sukuna. Dâri Bani Sa'ad. Èsosoè nèka essa', para tarètan, Kanjeng Nabi nèka sampè' omor 4 taon. Èsosoè Siti Halimah 2 taon, èsosoè sampè' èkapolong polè, mènta perpanjangan Siti Halimah dâ' keluargana, karena kalabân bâdâna Kanjeng Nabi, Bani Sa'ad nèka mengalami kenaikan sè luar biasa. Kenaikan moral, kenaikan ekonomi, kedamaian, terros kenaikan sabârâng nèka èpaongghâ bân Allah karena bâdâ na'-kana' kènè' bayi ghânèka, omor 2 taon, sehingga Bani Sa'ad nèka mènta perpanjangan. Èperpanjang, Mas. Èkapolong bân Siti Halimah Sa'diyah sampè' omor 4 taon. Omor 4 taon, èpabâli Kanjeng Nabi dâ' keluarga. Anapa ma' èpabâli? Napa pon bhusen dâ' Kanjeng Nabi? Bani Sa'ad, otamana keluargana Halimah Sa'diyah nèka, para tarètan, mabâli Kanjeng Nabi nèka bânnè kèng karena bhusen. Karena Kanjeng Nabi nèka salalu èkèco'a bâkto ghânèka. Kanjeng Nabi nèka èrampoka sèngghâna lakèna Halimah Sa'diyah nèka setiap malam ajâgâ, bahkan serrèng akèkèt bân parampok sè matè'na Kanjeng Nabi ghânèka. Èpatè'na Kanjeng Nabi bân orèng Yahudi, kapalana nyamana Ismail. Orèng Yahudi ghânèka nyamana kapalana Ismail. Ghânèka sè matè'na Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi nèka, para tarètan, èpabâli dâ' ka Sayyid Abdullah. Sadhâpa'na ka Sayyid Abdullah, Sayyidina Abdul Muthalib. Èpabâli dâ' ka Sayyidina Abdul Muthalib. Èpabâli dâ' ka Sayyidina Abdul Muthalib, Kanjeng Nabi nèka ghi' pagghun ètabâng terrosa. Sehingga Kanjeng Nabi nèka pernah ngalamè èsabâ' bâdâ neng è Jabal Tsur. Èsabâ' neng è Ghunong Tsur, èrep neng ka'issa'. Karena tako' Kanjeng Nabi nèka sampè' èpatè'è. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka lampuna Allah. Molaè dâri ghi' kènè' nèka pon èancam bân orèng Yahudi. Terros sambungnga carèta, para tarètan, Kanjeng Nabi nèka omor 12, bâdâ sè adhâbuwâghi 13, bâdâ sè adhâbuwâghi 14 taon, ikut dagang pertama pamana Kanjeng Nabi. Abana Sayyidina Ali. Nyamana Abi Thalib. Kanjeng Nabi ngèrèng Abi Thalib adhâghângan bâdâ neng è Basrah. Sapalèmana Kanjeng Nabi nèka, para tarètan, èambâ' polè bân Ismail nèka, bahkan ta' cokop Ismail bân èngghângnga. Ismail nèka, para tarètan, mapolong pembunuh bayaran, tokang pana sè ahli, tokang tombhâk sè ahli, anèka siap membunuh Kanjeng Nabi, membidik Kanjeng Nabi dari jarak jauh. Èpapolong pembunuh bayaran. Saellana Kanjeng Nabi ghânèka bâdâ neng tengnga parjhâlânan, Allah nèka nèka sè alindhungè Kanjeng Nabi. Allah yang melindungi Kanjeng Nabi, walaupun Kanjeng Nabi ghi' sobung sè ajâgâ, Kanjeng Nabi ghi' ngodâ, ghi' rapuh, ta' bisa alabân. Ta' bisa Kanjeng Nabi nèka alabân ajâgâ abâ'na dhibi', ta' bisa Kanjeng Nabi nèka para tarètan, tapè bâdâ Ghustè Allah. Sèngghâna bân Pangèran è dâlem alindhungè Kanjeng Nabi, pembunuh bayaran ghânèka èobâ atèna bân Allah, sè asalla matèyanna Kanjeng Nabi, pembunuh-pembunuh bayaran ghânèka, anèka matè'èn Ismail bân ca-kancana. Kancana kabbhi ghânèka èpana. Èpana kabbhi, ta' akarè, ghun akarè Ismail kapalana ghânèka buru ghânèka. Buru pas apangghi bân rombonganna Kanjeng Nabi ghânèka. Kanjeng Nabi nèka ta' onèng jhâ' lamon ghânèka sè matèyanna Kanjeng Nabi. Dâ'remma pas apangghi bân Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ghâllu sè adhâbu dâ' ka Abu Thalib, "Tolong orèng ka'dinto. Tolong orèng ka'dinto, Abu Thalib. Paman, paman ka'dinto tolong." Ètolong bân Kanjeng Nabi. Dhâddhi ghi' masa kènè' Kanjeng Nabi nèka pon menjadi penolong, menjadi penyelamat. Bânnè menjadi penyelamat orèng-orèng sè normal, tapè menjadi penyelamat musuh, menjadi penyelamat pengancam, menjadi penyelamat pembunuh, bânnè pembunuh orèng laèn, tapè pembunuhna abâ'na dhibi', pembunuhna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi luar biasa, èpasalamet bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' ka masa dibâsa ghulâ bân sampèyan onèng ka sejarah Kanjeng Nabi nèka bukan hanya diteror, bukan hanya mau diusir, tapè mau dimusnahkan dari muka bumi. Sè asalla orèng Yahudi malolo sè ngancam Kanjeng Nabi, anèka atamba bân orèng Quraisy. Bahkan paman-pamanna, sapopo-sapopona, bânnya' sè noro' matèyanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mepadam nur, lampu sè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' èpasinarra bâdâ neng è alam panèka. Tapè Allah alindhungè. Allah alindhungè. Dâlem dhâbuna Pangèran, "Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." "Yuriduna an yutfi'u nurallah." Mereka kabbhi, orèng-orèng Quraisy, orèng-orèng Yahudi kabbhi, anèka akarep untuk mempadamkan lampuna Allah, èngghi ghânèka Kanjeng Nabi kalabân 1000 cara. Èpatè'anna, èusir terros ghânèka. Sè kèra ta' bersinar ghânèka. Bi afwahihim, kalabân lèsan-lèsan mereka. Sèttong ka sèttongnga ghânèka arencana, madâpa' rencana, afitna, terros afitna, èsambhungngaghi fitna ghânèka kaangghuy matè'è Kanjeng Nabi. Tapè Allah Maha Pelindung. Allah ghânèka laèn kasokana bân sè èkakarep bân orèng-orèng sè ta' endâ' ka Rasulullah. "Wallahu mutimmu nurih." Allah sè nyamporna'aghi nurra Kanjeng Nabi, "walau karihal kafirun," walaupun orèng kafir ghânèka benci dâ' ka bâdâna nampa'na nurra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka mon anèngalè dâri nèka para tarètan sadhâjâ, orèng Yahudi, orèng kafir Quraisy, orèng kafir Mekkah ingin mapadam dâ' ka Kanjeng Nabi, ta' mapaddhânga dâ' Kanjeng Nabi, maka mereka èjuluki mosona Pangèran. Èjuluki orèng-orèng kafir karna ampon ta' endâ' dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Allah sè ngangkat. Kanjeng Nabi Allah sè mapaddhâng. Kanjeng Nabi Allah sè anampa'aghi. Maka kita sadhâjâ panèka bâdâ neng è pihak sè bâdâ neng è bâbâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè terros ngangka' orèng sè èangka' Allah, matèngghi orèng sè èpatèngghi Allah, ajâgâ orèng sè èjâgâ Allah, terros mapaddhâng nur sè èpapaddhâng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bânnè golongan-golongan orèng sè mapadama Kanjeng Nabi. Berarti diyakini kita sadhâjâ panèka orèng-orèng sè beruntung bhâkal èsabâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa. lana waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Huwal turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi. Kaulâ atanya'a, orèng sè mabâdâ maulid atabâ ngadiri maulid nèka mapaddhângnga Kanjeng Nabi napa mapadâmma? Jelas mapaddhângnga. Berarti mon mapaddhângnga anèka pon berseberangan bân orèng Yahudi, berseberangan bân orèng kafir Quraisy. Maka kita sadhâjâ ponèka bhâkal berseberangan tempatta. Orang-orang yang membenci Kanjeng Nabi, orang-orang yang menjadi penghalang, bahkan yang berencana ingin memusnahkan Kanjeng Nabi nèka jelas èsabâ' neng è naraka bân Allah, karena kita ponèka ta' padâ bân mereka. Kita nèka padâ bân para sahabat, maka kita sadhâjâ ponèka, insyaallah, yakini ponèka bân amini ponèka, kita sadhâjâ ponèka bhâkal èsabâ' neng è golonganna para sahabat, golonganna para ulama aulia, karena beliau-beliau kabbhi ponèka lakona ngangka' Kanjeng Nabi, ajâgâ Kanjeng Nabi, terros memperjuangkan martabatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ èkaollè. Moghâ-moghâ èsabâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' karogi entar ka acara maulid. Jhâ' karogi mabâdâ maulid, biayana, tenagana, bahkan umpamana, mon polana mon jhâ' èlindhungna bân Pangèran, kaulâ bân sampèyan pas tapalèsèt labu, dârâna sè nètès bhâkal menjadi saksi bagi dhâjâna Allah. Napa sè dhâddhi cèrè paghi' ghânèka sè bhâkal menjadi saksi paghi' nè ajunanna Allah? Mon kaulâ bân sampèyan mabâdâ, ngadiri, ponèka pas umpamana sampè' loka labu, ghânèka sè bhâkal menjadi saksi paghi'. Moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ acara nèka paju, para tarètan sadhâjâ. Dhâddhi jhâ' karogi, anèka kabhunga. Napa polè ghi' bâdâ tong-ghântong nèka. Nah, nèka pon ècer-èncer nèka, kabbhi nèka ècer-èncer. Ta' napa ghânèka ècer-èncer, ta' napa èkarebbhu' ghânèka. Jhâ' rèng abâ' nèka pèra' karna Kanjeng, abâ' nèka arammèyaghi nèka, rammè karna Kanjeng Nabi. Kaulâ palèng ta' senneng mon mabâdâ konvoi-konvoi. Tapè karna Kanjeng Nabi, ca-kanca ngajhâk akonvoi, kaulâ ghellem karna ngarammèyaghi. Bâdâ Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ makè mon jhubâ' ka orèng nèka ma' lebur ngarè, tèghâl pon makè kaulâ jhubâ'. Jhâ' rèng niyatanna sè bhâghus. Mon manossana jhubâ' ta' napa, niyatanna bhâghus kaulâ. Kaulâ bân ca-kanca nèka niyat ngarammèyaghina. Maodi'â, jhâ' lamon kaulâ nèka ngadirna maulid, mapaddhângnga maulid lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ sè hadir, sè mabâdâ kabbhi nèka, èrejhekkèyanna bân Pangèran, syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èpasalamet è dhunnya sampè' ka akhèrat. Para tarètan sadhâjâ, orèng amaulid bân orèng menghormat Kanjeng Nabi nèka ghi, anèka kodhu èpaongghuwân. Asholawat èpaongghuwân, manjheng èpaongghuwân, èpahusu'. Manjhengnga betul-betul ghân manjhengnga niyat ngormat. Bânnè kèng karna tradisi sholawat, niyat ngormat. Manjhengnga, longghuwâ, è kamma sholawat ghânèka? Mon sholawat julus, paongghuwân è dhâlem julussa, è dhâlem longghuna, mon sholawat qiyam, sholawat manjheng, paongghuwân è dhâlem qiyamma. Anapa ma' sanèka? Kanjeng Nabi pastè hadir, para tarètan. Anèka bâdâ carèta ma'ruf, bâdâ carèta sè pon terkenal èkaonèngè ghi, sè ècarèta'aghin sombher partama ghânèka Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Anèka èghibâ bân para ulama, para kèyaè kabbhi acarèta tentang nèka. È sèttong sa'at, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Allahummaghfir lahu, amin, warhamhu, wa'afihi, amin, Allahumma jma' ruhahu bi ruhi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sayyid Muhammad nèka, para tarètan, pernah adakwah bâdâ neng è Afrika. Adakwah bâdâ neng Afrika nèka, bâkto ka'dinto teppa'na acara nèka, acara maulid macem nga' nèka. È bâkto panèka marabu Sayyid Muhammad. È bâkto Sayyid Muhammad nèka rabu, para tarètan, Anèka bâdâ sè janggal neng-enneng è jamaah. Sèttong jamaah nèka bâdâ sè janggal. Anapa ma' janggal? Sèttong jamaah ghânèka molaè nyandhek atau molaè hadir sampè' marè manjheng nèka ta' pernah ghu-lagghu. Dhâddhi ghân dâpa' sampè' bujâr, anèka manjheng ta' ghu-lagghu. Dhâddhi Sayyid Muhammad nèka marasa anè, arapa orèng rowa? Ma' sè laèn toju' ma' manjheng kadhibi'. Saèngghâna Sayyid Muhammad nèka adhikanan panitia. Adhikanan panitia, arapa orèng rowa? Ma' ta' toju', ma' manjheng molaè dhâri ghellâ'. Ca'na panitia, "Abdhina ta' ngaonèngè, Habib. Sayyid, abdhina ta' ngaonèngè. Manabi kasokan ajunan manabi marèksana dâ' orèng ka'dinto." Oh iyâ, olok dâ'. Èdhikanè bân Sayyid Muhammad. Èparèksanè bân Sayyid Muhammad, "Arapa bâ'ân arèya molaè ghellâ', arèya manjheng ma' ta' ju'-toju'? Bâdâ apa neng è bâ'ân?" Jâwâbbhâ bârâmma? Orèng panèka ajâwâb, "Èngghi, Sayyid. Abdhina ka'dinto pernah ngadiri sèttong acarana maulidda Kanjeng Nabi. È bâkto ka'dinto abdhina ngadiri bâdâ neng sèttong daerah, è bâktona qiyam, abdhina ta' qiyam, Sayyid. È bâktona manjheng, abdhina ta' manjheng. Abdhina pagghun jur-ngonjur. Sè pentèng ca'na abdhina atè pagghun asholawat ka Rasulullah. Orèng manjheng kabbhi, abdhina ta' manjheng, Sayyid. Dhing abit panèka pas bâdâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabu. Rabu, sobung sè onèng ghun coma abdhina sè onèng. È bâkto Rasulullah rabu, abdhina ka'dinto anèyat manjhengnga, tapè ta' bisa, ampon. Ghârrâ soko abdhina. Rasulullah rabu, abdhina panèka manjhengnga, tapè ta' bisa. Ghârrâ soko abdhina. Abdhina ngartè'è neng è atè, mungkin karna abdhina ènthèng molaè dhâri awal. Abdhina ènthèng molaè dhâri partama, saèngghâna abdhina èpaghârrâ soko bân Allah, ta' bisa manjheng bân Pangèran. Salastarèna acara panèka, Sayyid, abdhina bubar. Palèman, pas abdhina panèka èojhi bân Allah, èojhi sakè' abdhina sampè' abdhina panèka para' matèya. Sampè' abdhina panèka para' matèya, è bâktona abdhina panèka sakè', pas Rasulullah rabu neng è mèmpè abdhina, "Bâ'ân mon terro bârâssa, maka bâ'na arèya kodhu noro' pato ka orèng-orèng sè bânnya'. Bilâ la orèng-orèng rowa manjheng asholawat, bâ'na noro' manjheng. Karna bâ'na ta' andi' hormat neng è dhâdhâna." Orèng ghânèka pas jâgâ. Satèyap bâdâ acara, orèng ghânèka nebbhus kasala'anna, ghân dâpa' acara ta' èmolaè manjheng terrosan. Hormat sambung dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampè' sabhubârâ. Karna ghânèka nadhâr ka Allah, anadhâr ka Pangèran, "Engko' mon èpabârâs bân Allah, engko' mon èpabârâs bân Pangèran, mon engko' ngadiri majlis Rasulullah, maka engko' manjhengnga, ta' ju'-toju'â, nebbhussa kakalèrowanna engko' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Allahumma shalli ala Muhammad. Tan-tarètan kabbhi nèka sè pon andi' hormat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moghâ-moghâ èpasèhata zahir bân batinna. Moghâ-moghâ èpajembhârâ zahir bân batinna. Moghâ-moghâ èpasalametta è dhunnya sampè' ka akhèrat, èberkatè, èsyafaatè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Sè palèng akhèr, para tarètan, torè ghulâ bân sampèyan pagghun ajâgâ iman bân takwa ka Allah. Papagghun jhâ' panyèmpang. Enga' napa'a bhâi kabâdâ'ân, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sabâ' pasekken neng è dhâdhâna, jhâ' cot-locot ghânèka, karna mon sampè' locot, ghânèka dhâddhi calaka'na ghulâ bân sampèyan. Neng è akhèrat sobung harapan ghulâ bân sampèyan èsabâ' ka sowarghâ bân Allah, jhâ' sampè' locot, papagghun, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Moghâ-moghâ èpasekken bân Pangèran. Moghâ-moghâ acara ponèka pajhuwâ ka Allah. Seluruh acara molaè dhâri èkarèpot awal sampè' akhèr ponèka dhâddhiyâ amal sholeh, dhâddhiyâ saksè. Moghâ-moghâ ngolè syafaat dhâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng maca sholawat nariyah sakalèyan, niyat adu'a. Napa-napa sè dhâddhi kabuntowan-kabuntowan kita èbukka' bân Allah. Hajat-hajat sè ta' èkatekka, moghâ-moghâ èpatekka'a bân Pangèran. Èpasalamet, èpabârâs tohir bân batin. Sampè' moghâ-moghâ cita-cita kita terro apolonga bân Rasulullah èpatekka'a bân Allah, èkapolonga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maca sholawat nariyah sakalèyan niyat adu'a. Nèka bânnè du'a penutup, tapè du'a bersama. Penutup dhâggi'ân lastarè kèya, jhâ' ru-ghuburu ghi. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin, wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin la. Moghâ-moghâ katarèma'an. Paya-payana sè hadir, sè mabâdâ, moghâ-moghâ èongkossa sè luar biasa è dhunnya bân è akhèrat. Mungkin sè ka'dinto sè bisa sampèyaghin, lamon bâdâ kasala'an ka'dinto mornè dhâri bhâdhân kaulâ, kaulâ nyo'ona sapora sè ta' terbatas. Bilâ bâdâ kabhendherrân sadhâjâna dhâri Allah, moghâ-moghâ dhâddhiyâ jhâlân pètodhu dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.